Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga, ghozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqnan nawr ngar jeqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhov ma. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga. Ghozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yorhaq-euq sanqbof hawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Yorhaq-euq sanqbof lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali nae Yawsanr Miqyaer-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ghawqmya jeq maeqtaq-eu gar yamawr-euq mae. Daefpov daefpar-eu garkawv-anr taf-eu hawr-eu, Yeqsur Yurdav-euq yanrmaeq-eu Nirgawrdiq-anr kakhof-eu jeq yani daefpov daefpar-eu garkawv maeqnaeq-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr 21, yawhuiq 3 yawnyir 1-anr nae 21-anr keuvni hawsher. Nirgawrdiq laer kur-eu Paqliqsaer tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, Yurdav tsawrhaq-anr uvlanr-eu aqyuif geufluf-eu tiq ghaq mae. Uqcif paw aqyawf Yeqsur jawrgar lar-eu mae. Aqjeq mirnae uqcif paw lar-eu nga laer aer nar, aqcawq tiq ghaq-iq maqbi siqnya ni, narghanr paw maqlar-aer uqcif paw lar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqyuif tiq ghaq mirnae Yurdav tsawrhaq-anr yanr-eu mae. Teumirnae, aqcawq-anr maqbi siqni uqcif paw Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Nirgawrdiq Yeqsur jawrgar lar-awr, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Laqbir-or, Laqbir laer aer-eu-aq, saqlaq laer aer-eu mae. Aqyawf aer-eu, Nawr-aq, Miqyaer jawrgar nae oe-euq saqlaq tiq ghaq nga laer ngamaf siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, nawq nae janr-euq bisiq bimawr-eu jeq janr-eu ghaq naeq-aer Miqyaer maqjawr lawnmr-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjanr nya-a laer aer-eu mae. Nirgawrdiq Yeqsur-anr Miqyaer-euq zaqyo laer maqsiq nya-a. Teungae mir Yeqsur aqyawf-anr yawmuiq-aer maeqnaeq ngae, tsawrhaq heughaq aqdir Miqyaer-euq zaqyo lawhawr nga laer siqduq-awr Yeqsur-anr jan-euq mae. Aerkhawf, ngar Yeqsur-anr jan le laer tiq ghaq-anr-iq maqbi siq-a. Yeqsur kamq shir-awr aqyawf-euq ghawrmawr bafka ngae, Nirgawrdiq khawf tiq ghaq anr-eu mae. Teungae hawr-eu aqyawf Yeqsur-anr jan-eu lawhawr nga laer aqcawq yasiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teungae mir Yeqsur Nirgawrdiq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq maqdaef pov maqdaef par nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqya mawr-a laer aernaeq ngae, Nirgawrdiq zanqler-awr Yeqsur-anr narhaq-eu, Mawqler-eu tsawrhaq aqjox-aer pardaef pov pardaef parnya-eu la? Aqma-euq uqma lafkhoer urler-awr, nyiq pov tiqpov pardaef le nya lavlaq laer narhaq-eu gar, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq ircuf khawr-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nae daefle-euq maqngeur nar, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a. Shiqshaq-anr nae daefle-euq jeq-aq, shiqshaq mae. Yawsanr Miqyaer-anr nae daefle-euq jeq-aq, yawsanr mae. Nawmaf yadaef pov yadaef parlar mae laer ngar aer gar, nawmaf taqyan ler. Jaqlaer-aq, khar baw ghae mawf-eu paw baw ghae-eu mae. Nawr jaqlaer baw-eu tersar-anr gaqnya khawf, aqgeu gar nae bawlaf-awr aqgeu paw baw ghae-eu nga laer maqsiq nya. Yawsanr Miqyaer-anr nae daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf khawf, khoerlof-aer dur-eu mae. Nirgawrdiq aqyawf-anr aerkhof naeq-eu lafkhoer narhaq-eu, Teulof-aer aqjox-aer pyeufnya-eu la laer aer gar, Yeqsur aernaeq-eu, Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-euq saqlaq geufluf khawf, garkawv heudeuq-anr maqghov shaw nya-eu le siq laq? Ngar nawq-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngamaf siqluf-eu garkawv ngamaf ja-awr, ngamaf mawrluf-eu garkawv ngamaf sarkir kamq-eu ma. Aerkhawf, ngamaf sarkir kamq-eu gar nawmaf maqhageuf-a. Ngar nawmaf-anr mirtsaq-anr taf-eu garkawv deuq jamaeq-eu khawf, nawmaf maqjan nar, ngar nawmaf-anr mq-anr taf-eu garkawv deuq jamaeq ngae, nawmaf aqjox-aer par jan nmr. Mq-anr nae yaf Kali-awr, mq-anr khawf jawrluf-eu tsawrhaq-euq zaqyo maqngeur nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq mq-anr maqdav ler haw-aq. Morseq bawrtsanq bawrdanr-anr arlawr-anr khanqtur-eu lof-aer, tsawrhaq-euq zaqyo-anr khawf khoerlof-aer yabi khanqtur taef-a. Khoer baqdanae aqyawf-anr kharjan-eu aqsurghaq maqkaq, maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yarzir yadaef taef-a laer, Yeqsur Nirgawrdiq-anr maeqnaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq maqdaef pov maqdaef par nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqya mawr-a. Aqjox-aer yadaef pov yadaef nar, ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yadaef par mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq-aq, Yawsanr Miqyaer nae aqdui-anr bidaef pov-eu gar aermawf-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-euq lafkhoer jawrle-euq Miqyaer mae. Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq mae laer sarkir pyeuf-eu ghaq mae. Lormav sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 15, 16, yawhuiq 8 yawnyir 15, 16 lafkhoer aer-eu, Nawmaf zaqkhav-euq nuima yataq-eu maqngeur-a. Zaqkhav-euq nuima khoer-anr nar par guv mae. Nawmaf zaq-euq nuima yataq-euq mae. Khoermirnae, Aqba Aqda-or laer aqdui kur-eu ma. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 13, yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq Yawsanr-anr taf-eu jeq bifnaeq laf-eu mirnae, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqdui-euq lafkhoer jawr mae laer aqdui siqnya ma. Sanqpaq Yeqsur Saqmaqliv mirkhanq-anr le ngae, ircuf landuq tiqduq-anr nuir-awr jawr ngae, Saqmaqliv ma tiq ghaq ircuf khawf le-euq mae. Yeqsur Saqmaqliv ma khoerghaq-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-eu mae. Saqmaqliv ma khoerghaq baqdanae aqcawq kakhof-eu jeq bi yani Yeqsur maeqnaeq-eu mae. Teumirnae, Saqmaqliv meuqyaq daeyaq deuq khawf kakhof-eu jeq ya-euq khoer-aq, Saqmaqliv ma nae jawrmaeq jamaeq-awr, puyaq daeyaq yagaq ngae, Yeqsur-anr tanqpuq ir-awr, Saqmaqliv tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur-anr janlar-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ircuf heu khardawr-eu tsawrhaq par maeqlar-a siq. Aerkhawf, ngar bidawr-eu ircuf khardawr-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqpar maeqlar-a. Ngar bidawr-eu ircuf khoer-aq, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer ircuf ir byoe pyeuf-awr, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq jav gar yoerkeuv ir taef-a laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 7 yawnyir 37-awr 39, Yeqsur ghawqyawf yawf-awr tersar yawkhav-aer aer-eu, Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awr dawrlar-awq. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqyawf-euq nuima-anr nae daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv yoerdov le taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur khoerlof-aer aer-eu-aq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq aqyawf ghofdav ler dzeur-euq nar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi oe-awr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bi yagaq aer-eu mae. Aqjeq mirnae Yeqsur aqkar ya-eu laer aer-eu nga laer aer-eu nar, Yeqsur aqyawf yawshaef khanqsaer maqya-euq mirnae, aqyawfmaf-euq khoertav Yawsanr Miqyaer maqbi jawrle-a siq. Aerkhawf, Yeqsur aqyawf yawshaef khanqsaer ya-awr, darkawq lafyaq khoertav kamq shir-euq ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq taf nar, Yawsanr Miqyaer-anr bi oe-awr, jan-eu Kalizaq deuq-euq khoertav bi jawrle-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bijawr-awr, yawdaef daefni bartirsaq hageuf lar-awq laer kurluf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq biya-eu gharduq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq mae. Teumirnae, Kalizaq yawdaef daef-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu gar taf-eu jeq mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 13, 15, yawhuiq 16 yawnyir 13, 15 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr-euq yawsanr oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqyawf-euq aryaq ymq-awr maqngaeq-a. Aerkhawf, aqyawf nae kharya gaq-eu jeq aqyawf ngaeq-awr, aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr aernaeq laf taef-a. Ngar yawshaef khanqsaer yani aqyawf mr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf ngaq-anr taf-eu deuq yur-awr, nawmaf-anr jawrnaeq laf taef-a. Aqda kharjav-eu dawqtawvluf ngaq-euq ma. Khoermirnae, aqyawf ngaq-anr taf-eu deuq yur-awr, nawmaf-anr jawrnaeq laf taef-a laer, ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, Yawsanr Miqyaer heudeuq mr-eu mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer nawq-anr yawtsaq yawdawr ghovshaw nyalarni sheuqmaeq naeqlaf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer aqyawf ngaeq ngae, aqyawf-euq nuinoeq taef-aer ngaeq-eu maqngeur-a. Smr jeq tiqjeq-aq, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv deuq panmaeq naeqlaf-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr ciqpoeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr taf-eu jeq yur-awr, aqdui-anr bisiq bimawr naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 15 18 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr mrcaw taef-a. Ngar Aqda-anr sar-awr, aqmyanluf nawmaf naeq-aer bijawr-eu gharduq, aqyawf nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq bifnaeq le taef-a. Aqyawf-aq, yawtsaq yawdawr-euq yawsanr mae. Mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq maqmawr nya mirnae, aqyawf-anr maqhageuf nya. Aerkhawf, nawmaf aqyawf-anr siqnya mae. Aqyawf nawmaf naeq-aer jawrluf-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawr taef-a. Ngar nawmaf-anr murtsoeq aqnmr lof-aer maqbyaerdzae taq. Ngar nawmaf jawrgar par ghofle ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, yawtsaq yawdawr Yawsanr Miqyaer-euq garkawv heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, maeqbawq bif-awr nuinoeq nuidur bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawrle-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-euq khoertav aqyawf maqjawr-a. Jan-eu deuq-euq khoertav taef-aer jawr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr maqbyaerdzae-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer nawq naeq-aer li-eu maqbaw ni jawr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer-aq, yawqjeq navluf binoeq dovlar-eu ghaq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 8 hawr-eu 11, yawhuiq 16 8 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, aqyawf oekeuv ngae, iqbax-euq garkawv, tsaq-eu dawr-eu garkawv hawr-eu, yarkhaq dar-eu garkawv aqyawf mirtsaqzaq-anr yawlaeq toeqmaeq naeq taef-a. Iqbax pawjir-aq, aqyawfmaf ngaq-anr maqjan-eu mirnae mae. Tsaq-eu dawr-eu pawjir-aq, ngar ngaq Da jawrgar ghofler-awr, nawmaf ngaq-anr maqpar yamawr-eu mirnae mae. Yarkhaq dar-eu pawjir-aq, mirtsaq heu-anr uvlanr-eu ghaq-anr yarkhaq dar ghaq-eu mirnae mae. Jarlif heudeuq-anr hawngae, Yawsanr Miqyaer gar heudeuq mr-eu mae laer aernaeq laf-eu mae. Tiq, iqbax-anr toeqmaeq-eu. Nyiq, tsaq-eu dawr-eu garkawv. Smr, yarkhaq dar-eu garkawv. Iqbax-anr toeqmaeq naeq-eu huiqdzaeq-eu ghaq pyeuf mae. Maqjan-eu deuq-anr iqbax toeqmaeq naeq-eu heu-aq, gar ghawqmya jeq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu gar tiqjeq pyeuf-eu mae. Noeqtmq jeq maqjav-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawmaf jawr nya. Ngaq-euq maeqshi shaq-eu zanqdzae taef, puqle mawrle yawmaf shar nya. Ngaq-euq ghawrmawr tsofdzae-ir ngae, shawr-ir nga. Ghorzaq aqdir ngaq shaqghae, teu Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga. Lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yarmof yawnyoer maqjav ni, teu Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaq luf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqnan nawr ngar jeq ni noeqshir-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya ghaqduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhov ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Bozaq aqjeq ngaq shaqghae, teu Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-iq nga.